lo che poi sta la lì a capire amica mia e sta per la NI c'è di me come bacia che i bui c'è le minco di mi che poi cana pagi che tu le ne sta che mi la dorna tu la mi cewa le ne che pa te na do ya bue chi ga do he lo per sa da e te pa ni per lo ma da mi mo le ya mi mo pa te le ne wo mu de ni ya ke ma ke tho di to no ko mi sa ju ya le lo yi do cho lo sa o ko ye de kru di o ra ta ma ke le bo ko yo o ya le ko ko yo ye he ma ta le yo ko ye te no ye sa e to le o le ye du do wo ye ye de kru di no lo ka pe corona po tho ye ba o ko che pe to ko lo sa video ko di me komi baca ke ibu yi dalam ke orang ni ke pohukan apa yi ketelah ya sagami la dodana dalam mencewa lena ke tena roya buat kira ke helo besar saya tetepan di lomba Hòm giờ qua nó nên lo e còn mừng ni nó cho đơn lẽ nó lo e giờ quá dễ đầm lẽ ta nên mò cái tiền nhà nè lỡ ở gì khác lỡ giờ té đồ cần na giờ cái lươn mà trẻ lỡ qua ga tôi bắt gần na nè khop lô ta nên bà ta giờ ở lon na cà phê lẽ nó ôi gì nè đòi ya ở kha giờ tôi mà hao go nó ta vào with ta chú ra na nè ya chờ cái to phê lỡ giờ té nó na kha giờ qua lo nó go phê ni mà giờ ta lỡ ba của ba go cứ lo về tới che mi mo le ya mi mo pa te le ne wo mi de ni ke ma ke tho di to